Tere õhtust! On 8. oktoober ja te vaatate Tallinna uudiseid. Vaatame üle meie peamised teemad. Lasnamäele rajatav mastaapne vee- ja spordikeskus sai nimeks Triton. Uues Põhja-Tallinna tervisekeskuses hakkavad haigeid vastu võtma ka eriarstid. Raekoja plats ootab ka sellel aastal ilusat ja kaharat jõulupuud. Põhja-Tallinnasse ehitati tervisekeskus, mida kohalikud elanikud on kaua oodanud. Uude majja seavad end sisse nii perearstid kui eriarstid. Samuti saab kasutada ämmaemanda, füsioterapeudi, massööri ja psühholoogi teenuseid. Siin aadressis Sõle 63 toimub hetkel suur sagimine, sest just täna näidatakse esimest korda Põhja-Tallinna uut perearstikeskust. Patsientidele avatakse hoone juba aasta lõpus. Tervisekeskusest leiab mitmekülgset abi erinevatele terviseprobleemidele. Tööle tuleb 8 perearstikeskust ja teostatakse ka uuringuid. Ma olen kuulnud, et mõned arstid plaanivad tulla siia täiesti null nimistuga, et mis on kohalikele väga hea sõnum, et nad saavad ennast nimistusse võtta kodu lähedal, uhi uues, väga ilusas ja kaasaegses perearstikeskuses. Valminud hoone on osa suuremast plaanist, et igas linnaosas oleks oma tervisekeskus, kus osutatakse esmatasandi arstiabi. Me proovime täita nii palju kui võimalik meie tervisekeskus meie eriala arstidega selleks, et inimesed, kes elavad siin Põhja-Tallinnas, saaksid efektiivsed ja õigeaegsed abi ja see oleks mugavas kohas. Endise Kopli polikliiniku asemele loodud tervisemaja on nii meditsiinilises mõttes kui ka väljanägemiselt suur samm edasi. Võrreldes selle polikliinikuga, mis siin samas kohas oli, see on hoopis teine maailm. Selline lähenemine annab meile julgust arvata, et me saame hakkama ka suuremate projektidega nagu Tallinna Haigla. Lääne-Tallinna Keskhaigla koosseisu kuulub Põhja-Tallinna tervisekeskus pakkus täna sellega tutvunud arstidele ja õdedele väga ülevaid emotsioone. Emotsioonid on päris laes praegu, sest käisin siin viimati siis, kui ehitustolm oli igal pool laiali ja nüüd on olukord kardinaalselt teine ja nii meie osakonna ruumid kui kõik teised ruumid näevad väga kaunid välja, väga ilused ja väga kaasaegsed ja lahendused, mis siin pakutakse, saavad olema väga ägedad. Tervisekeskuse ehitajad said ruumid valmis isegi enne tähtaega ning nüüd hakkab pihta suur kolimine. Patsientidele avatakse uksed veel selle aasta numbri sees. Sajad tuhanded pealinlased elavad kortermajades ning nende kodurahu oluliseks eelduseks on hea naaberlikud suhted kõigi majale elanike vahel. Viimastel aastatel on korterühistute lahendamata probleemiks aga kujunenud suitsetamine rõdudel. Kui teie naaber on suitsetaja, siis peaks see olema naabri probleem, kuid kahjuks kujuneb sellest tihti samas majas elavate mitte suitsetajate probleem. Meie trepikohast neljandal korrusel on naine, kes suitsetab pidevalt aknast ja viskab alla. Tal on rõdu ka ehitatud, rõdu aknast viskab alla. Ja on talle küllalt öelnud seda, et ei tohi nii teha ja näid on näpuga, kui ma sealt üle tee puhest tulen. Ei täide väljagi. No, nii suure tšasta ei pahni silne kvartiri. Vaše kvartiri? Da, kada okna otkrite, pahni, da. Meie Eesti korteriühistute liiduna kuulati siis oma liikmete muresid, tegime tegelikult justiitsministeeriumi ettepaneku, et antud küsimust arutada, mõelda välja lahendusi, sest ega need lahendused ju kerged ei ole. Täna on meil tubakaseadusest lähtuvalt väga selge, et ei tohi korteriühistus suitsetada üldkasutatavates ruumides. Aga probleemiks on just nimelt rõdud, terassid, kus siis ülemised inimesed näiteks hoiavad aknaid lahti, suitsuais kipub sinna sisse minema. Tänasel korteriühistute foorumil oli renoveerimise, innovatsiooni ja energiatõhususe kõrval fookuses just rõdudel suitsetamise probleem. Selle peaks ikka nagu maja sama vahel selgeks saama tehtud, aga on inimesi, kes teate väga, kuidas see elu praegu on, kas üldse millegagi järvesta. Need inimesi on praegu meil juba pea aegu üks kolmandik Eesti rahvast, kes üldse teistega ei arvesta. Ainuüksi Tallinnas on rohkem kui 6600 korteriühistut, seal elavad sajad tuhanded inimesed. Tülid majas tihti lugu saavadki alguse sellest, et ei olda kursis oma kohustustega. Teatakse oma õigusi väga täpselt ja rohkemgi veel, aga enda kohustusi ei teata või ei taheta teada. Seetõttu ei suudeta ka rõdudel suitsetamist ohjata. Meile endale ei ole seda suitsu lõhna tulnud, aga noh, konisid on ikka. Visuaalne probleem pigem, et lõhna meie nii kandub.
Juba järgmisel esmaspäeval algab kohalike valimiste hääletamine, mis kestab täpselt nädal aega, 11. oktoobrist kuni 17. oktoobrini. Sel korral ei ole valija seotud konkreetse jaoskonnaga, vaid saab hääletada oma elukoha järgse linnaosa kõikides jaoskondades. Tervisohutuse tarbeks jagatakse jaoskondades maske, desinfitseeritakse ka kirjutusvahendeid. Soovi korral saab valija hääletada üldse välitingimustes. Oluline on teada, et vaktsineerimistunnistust ei kontrollita. Koronatingimustest lähtuvalt pikeneb kodus hääletamise aeg. Inimesed, kellel ei ole võimalik tulla hääletama jaoskonda ja puudub soov või võimalus elektrooniliselt hääletada, saavad hääletada kodus. Selleks tuleb oma soovist teada anda oma linnaosavalitsusele. Rokkalmaare kaubanduskeskuse parklas on võimalik alates tänasest laadida elektriautosid Baltikumi kaasaegsema kiirlaadjaga. Eesti ühe suurima laadimisvõrgustiku arendaja Eleporti poolt paigaldatud seadmed võimaldavad Rokkalmaare keskuse külastajatel oma autosid laadida võimsusega 100 kW. Dünaamiline võimsuse jaotamine võimaldab korraga laadida mitut autot. Kui laadimispunktis on võimsust kokku 100 kW ja laeb üks sõiduk, saab auto täisvõimsusega laadida ning akku täitub olenevalt mahutavusest loetud minutitega. Kõige suurem psühholoogilise abi kättesaadavuse probleem on Harjumaal. Siia on koondunud suur osa Eesti elanikest, ent samavõrra psühholoogi mitte. Tänasel perearstide ja psühhiaatrite kohtumisel tõdeti, et vajalik on luua kogukonna psühholoogi ametikoht. Tallinn on jäänud psühholoogilise abi osas vaeslapse ossa. Siia koguneb aasta-aastalt enam inimesi, aga psühholoog napib. Seepärast on riik pakkunud omavalitsustele ka abi. Samas ei tohiks inimesed ise ära unustada lihtsaid aabitsatõdesid. Me ei ole igiliikurid, et inimene on bioloogiline olevus, kes vajab und, süüa, täisväärtuslikku toitu ja liikumist. Et kui me needki asjad enda jaoks teadvustame, et me peame reaalselt magama vähemalt 8 tundi ja hommikul tuleb süüa ja päeva jooksul tuleb normaalselt toituda ja meil on, peab olema puhkeaeg ja tööaeg ja me peame ka tegelema mingit laadi füüsilise liikumisega. Viimastel aastatel on märkimisväärselt kasvanud noorte vaimse tervise probleemid. Eelmisel aastal tegi Eesti ka kurva rekordi. Möödunud aastal suri 58 last, neist 10 suitsiidi tõttu. Meie noortel tõesti praegu on raske, nad vajavad märkamist ja võib-olla kindlasti tähelepanelikumalt vaadata ja läheneda, kui noore tavapärases käitumises on olulisi muutusi. Vaimse tervise hädadesse tuleb sama tõsiselt suhtuda kui muudesse tervise hädadesse. Abi on tegelikult olemas. Tegelikult võimalusi on päris mitmeid. Võib-olla üks selline ülevaatlik koht on peaasi.ee lehekülg, mis on just eriti noorte abistamise osas väga ülevaatlik infomõttes ja seal on ka erinevad abikontaktid, et võib-olla suunaks sinna vaatama. Lasnamäe linnaosa saab suure veekeskuse. Ehitatav veepark saab nimeks Triiton. Tondiraba jäähalli kõrvale rajatav olümpiapikkusega ujumisraja ja mitmekülgsete sportimisvõimalustega keskus peaks valmima 2024. aastaks. Vee- ja spordikeskus Triiton saab lisaks 50 meetri pikkusele ujulale ka vee- ja saunakeskuse, universaalse pallimängude platsi, majutusasutuse ning aeroobika- ja jõusaalid. Just kui tuletab meelde, et tegemist ei ole vaakumis eksisteeriva keskusega, vaid on sellise ühtse tervikliku Tondiraba asumi arendusega, mis on Lasnamäe jaoks täitsa võrreldav sellise kõige suurema tõmbekeskusega ja see, et pargis elavad meil ka triitonid ja muud vesilikud ja nende järgi on nimetatud kus selle piirkonna üks tõmbe numbritest, ma arvan, et sellel on väga tugev seos. Eks see projekt on väga mastaabne ja võibolla, mis meie jaoks kõige keerusem on see, et me oleme sattunud täpselt sellise aega oma arendusega, on see epideemia teema, mis kindlasti raskendab siis nüüd meie üürnike julgus teha otsust tulla siia, pankade finanseerimine ja muidugi, mis toimub täna ehitusturul, ehk ehitusmaterjade hind ja tarned on täna täiesti meil nagul käest ära kaootilised. Täna kuulutati välja nime konkursi võitjad, selgus, et võitja nime oli välja pakkunud 2 inimest. Mina mõtlesin just nende Kreeka antiikmütoloogia jumalate peale. Triit on tekkis sellepärast, et ma tean, et see on vana Kreeka siis jumal ja lisaks ma olen siin näinud triitoneid ja siis ma mõtlesin, et miks mitte. Triitoni ehitus algab 2022. aasta septembris.
ulatuslikud koroonakolded on praegu juba 24 Tallinna koolis. Sellel nädalavahetusel saavad nii kooliõpilased kui nende vanemad laste ennast koroona vastu vaktsineerida 10 Tallinna koolis. Kuigi see haigus ei ole laste jaoks nii ohtlik kui eakatele, mõjutab viiruse laialdane levik nii haigestunud lapsi, nende peres ja lähedasi ning paraku ka koolitööd. Ehkki vaktsineerimine ei välista haigestumist, on sellel tõendatud mõju viiruse leviku pidurdamisele. Tallinna kesklinna valitsus alustas Raekoja platsile esindusliku jõulukuuse otsinguid. Kuuse otsingutega alustatakse vara, et oleks võimalik puudega koha peal tutvuda ja hinnata nende sobivust pealinna esinduspuuks. Lisaks peab kuuse kasvukohale olema võimalik ligi pääseda suurte masinatega ja tagada ohutu langetamine. Valiku tegemisel arvestatakse kuuse välimust, hinda ja kaugust Tallinnast. Kõik, kes kõnnivad ringi või teavad kuskil, et on mõni ilus kuusk, mis võiks sobida ehtima Raekoja platsi, siis võib meile teada anda. Me ootame seda väga. Kesklinna valitsus ootab jõulukuuse pakkumisi koos fotoga kuni 31. oktoobrini meiliaadressile külli.annus@tallinlv.ee. Kuusk peab olema vähemalt 15 meetrit kõrge, kahar ja ühtlaselt tihe, kasvama ligipääsetavas kohas, mitte kaugemal kui 150 km Tallinnast. Puu lähedal ei tohi olla elektriliine, mis takistavad kraanatööd. Pakkujaks võib olla maaomanik või tema esindaja. Lähipäevade ilm toob meile veidi pilvi ja tiba vihma. Vaatame üle kolme päeva ilmaprognoosi Tallinnas. Õel vastu laupäeva pilvisus tiheneb. On olulise sajuta. Puhub edelatuul 3-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 7-9 graadi. Päeval on pilvesilm, sajab vähest vihma. Õhutemperatuur on 11-12 graadi. Pühapäeva öösel on pilves selgimistega ilm. Võib saadada vähest vihma. Puhub edelatuul 4-8 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 8-10 graadi. Päeval on muutliku pilvisusega olulise sajuta ilm, õhutemperatuur on 11-13 graadi. Õhul vastu esmaspäeva on muutliku pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub edela- ja lõunatuul 5-9, puhanguti 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 5-7 graadi. Päeval on muutliku pilvisusega ilm, võib saadada vähest vihma. Puhub edela- ja lõunatuul 6-10, puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 9-11 graadi. Meie tänased uudised on üle vaadatud. Tänan, et olite meiega. Kohtume taas juba esmaspäeval ikka samal ajal. Ilusat nädalavahetust ja palju edu Eesti jalgpallikoondisele tänasel mängul.